Amito medde ka jolo in ma pud ibedo atera itye ka nenowa i One Luo TV. Amito bene poyo wiwu ni watye i Star Times channel 239 ka itye ki decoder, ka ipe ki decoder ma itye ki dish watye i channel 547. Ka ipe ki Star Times, cit i smartphone ma megi downloading app wa ma kilwongo ni New Vision Digital Experience. Tin i yubwa me ngec ki ngene i ayo mada ni watye ka poko lok ki Honourable Norbert Mao tye tito iwa kwone jami weng ma en ebedo ki kero me timone i karene me cung i wi bye ki bene kwone mapat pat. Honourable ma peya wa a i yweyone tye tito itwa kit me cung kwede me bedo CA delegate pe ikato kun ikat me bedo i kin jo ma guyubo pen cik me Uganda. Tye jami mogo ma itamo ni nibibedo ki kero me lokone nyo me ketone ma peke i pen cik? Ngati mo keken ma cito i ot moko cik mo keken kono parliament kono constituent assembly nongo tye ki jami ma ocikke ni ebitimo. Mukwongo pen cik guro tam pa lwak me Uganda. En aye kit ma myero kidor kwede gamente. Poko twero. An onongo atamo ni Me acel, myero wabed ki loc alwak, multi-party democracy. Kinen kong ka onongo i cuk pe kiye jami mogo ni odony iye, lucat nyanya i cuk nongo dwong ata. Kadi nyanyani pe beco tutwal, Tekke pe tye nyanya ma romo kelo two, ki ye ni myero odony i cuk wek luwilo aye gumok tamgi. Ci loc alwak obedo gin acel ma onongo acito ka lweny pire. Ki me aryo, twero pa dano. Gin mukene bene ma atamo ni myero macalo Uganda en aye me dwoko mucoro piny. Meno jami ma onongo an atamo ni pigi tego tutwal. Ki gamente ma nongo twero tye piny ma gilwongo ni federalism. Meno gin acel ma onongo bene acito ka lweny pire pien atamo ni jami weng kombeddi tum i Kampala, jami weng Kampala. Be dong pe Kampala keken, jami weng dong tye i cing ngat acel, president me Uganda. Oweko dano weng mito bedo president. Pien dong nongo itam ni ka pe itye president pe itwero timo gin mo. Meno jami mogo ma onongo atamo ni ka acito i CA abineno ni waketo i pen cik. Pi meno ka onongo abed i CA onongo abed i side pa jo ma kilwongogi i kare ca ni lu multi party. Ma dong pe ikato bedo i CA delegate, icito me cung me bedo MP me Gulu. Pyemme bene pe obedo yot mada ki Honourable Betty Bigombe. Gititte wa experience kong. Kare ma apoto kwir me bedo CA delegate, acito apwoyo Muzee Andrew Adimola, acwalo kwena bot lwak kun awaccigi ni abidwogo. I leb ma gunyongo pa bulu giwaco ni I'll be back. I kare ma cungo me palament obino, pekona ma tye oko obedo cene. Wa cene me culo nomination anongo ki bot ladit ticca ma onongo nyinge Charles Kabugo. Alip 200. Babana omiya cente me wilo mutoka. Mutoka-ni an awilo i wel me milion 4,800. Babana omiya milion 4, an apongo wiye ki alip 800. Mutoka-ni onongo kilwongo ni Carina Toyota. En aye okonya me wot. Cene ma onongo atye kwede kare ma acito ka cone me cung onongo alip 90 keken. Wiya po i kacokke me acel ma alwongo jo ma oye konya me kampein, gupenya ni, Iloko maber, tammi beco, ento jebani tye nining? Coyo jebana tye ki alip 90. Lok eni owaco kom dano mada. Ento pien ni kit onongo dano tye ki gen ni ka abino i palament olo aromo loko kita Uganda nenowa kwede, lubiacara gucako coko jem cene. Odiko jwi lubiacara gijogo cene me kampein pi nino enoni. I nge nomination na, wele ma alwongogi ene gujogo cene me wilo soda ki jami mogo me acama matino tino. Pien onongo an cenna dong otumo. Nongo atamo ni ka abino Kampala aromo lok ki jo mogo ma akwano kwedgi ci gwok giromo konya ki cene me kampen. Ento pol jo ma abedo ao botgi, tek apenyogi, inongo giwacci ni, Cungoni-ni ber mada, ento wutye ka pyem wun anga? Ka wa i Betty Bigombe, giwaco, Aa, pingo pe ka ikur manok? Iromo dwogo icung lacen. Ngat omiya cene ma abino Kampala obedo ngat acel ma larema wa con, Jacob Olanya. En onongo dong tiyo bot jo me Standard Chartered Bank. Ene, nino eni onongo pud kiculo acula, okwanyo cene-ne oweng omina ki i jebane. Okwano cene eni oweng, onongo mitte ka edong mogo ki manok ci owaco ni, Pingo pe dong itero oweng? Lurema weng guwaco ni ka Bigombe aye tye ka pyem kwedi ci in pe itye ki chance mo me loyo kwir. Nongo kimaro. Nongo gilworo bene pien nongo kare ca nongo en minista pe calo minista mogo me kom kare ni ba. Minista kikome ma ka otuco atuca gulu dano weng ngeyo ni minista otuc. En onongo myero pe ocung gulu, onongo myero ocung i kilak. Ento jo mogo gudwoyo wiye gukelo gulu. An bene onongo acok kwede, onongo acito bene wa i barracks ka limone ma an atamo ni dano ma gwok romo jula bene. Ocwalo bene dano ni gulok kweda wek pe acung ni kono gibimiya scholarship wek acit i Oxford. Pien bene onongo pud itidi. Onongo mwakana pyeriwaboro, ci awacci ni scholarship eni omyero olara kwede con ma pud atyeko kwan atyeka. Pingo kuro man eni ka dong ocako bino ni dong okelo scholarship, an abecung. Ento pi kero ma onongo nok me cene, i nge nomination aringo oko, cene wa cene me keto moo i mutokana onongo peke. Alego cene me culo pi bac. Abino Kampala, akeng nino kampein angwen. Sapota pa Mego Bigombe weng dong onongo gitye ka myel i nyim opica ni, Oh, man ngat a doge dwong-ngi tye kwene? Man okanne i nge gomci pa minne, oringo oko. Wan wacci ni pe itwero, latin atidi kono ngo? Meno ne itye waco ki dano me gulo ni ngo? An awacigi ni an atye ka yenyo cente i Kampala. Alokaloka ango ma ibikelo i gin ma nongo Honourable Betty pe tye kelo? Me acel, awaco ki dano ni Betty Bigombe pe tye ka loko lok kom peko pa Acholi i Parliament. En tye ka neno ni Acholi lujemo. Pe tye ka niang ni Lujemo kadi ma tye i lum-mi gitye ka jemo pien ni gamente odiyo Acholi. Pol Acholi guringo oko nongo gitye i exile. Acholi onongo tye i buc ma i kingi wa omin wora won Dan Kidega onongo bene tye i buc Luzira. Kare ca onongo gilwongogi ni lodgers. Lutelawa mogo kibedo ka tweyogi o wi po, Adimola gi, Omar Atubo, Zakari Olum, kono anga ma gilwongogi onongo ni the Northern 18. Ci an awacci ni wamito remo malyet i palament, dano mo biloko labongo lworo. An awaci ni President Museveni en aye ocimo Betty Bigombe. Betty Bigombe tye ka waci kiyere pien en ecok ki Museveni. Ngat acok ki Museveni loyo en aye First Lady Janet Museveni. Ci ka dong wamito ni ngat acok ci pingo pe walwong First Lady en ocung piwa kany? Meno lok ma aloko. Ki bene awaco ni kita en waci en ecok ki President-ni tyen lokke ni pe mito kwiwa. President Museveni bicime me medde ki bedo minista. Ki bene wanongo ni onongo bene pe cito i palament kun kikete minista, tye bene MP ento pe cito i palament. Ci awaci ni pe ngeyo bene kit ma palament tiyo kwede. Ci dong awaci an langol kop, an aniang cik, bene pe alwor. Ento kadi onongo obedo akeng rallies angwen, nino me acel, Lok ma aloko ojingo cwiny dano pien mego Betty Bigombe onongo tye ki lim muromo. Akwoyo gomci i kom lwaki mon, gomci cil, cocok mon 300 nongo gubino gupeto kolo ki mukeka, nongo gupongo ka ma kacokke tye iye-o, kun nongo wawoto kacel. Tek oloko lok mo keken nongo cingi raba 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 kitye ka pwoyone. An dong pien onongo koma pe, capotana mogo dong nongo guyito yat gitye malo, dong pe dong ginen. Ento nino ma ao, lokka me acel, capotana oyaro. Ocako coro mutokane acora. Dano ocako wacce ni, Cam atuko bol ki mau, ni kadi itye ki cene, ki cam mere cenene-ni. An bene dong amedo, awaci ni, Tuk ki iya, pe ituk ki wiya. Ci bulu, amito pwoyo bulu me kare eno-ni, pe aniang bulu ma gunyoni kit ma gitye kwede. Bulu eno-ni Guniang oko kita muno waci, What is at stake? Tyen lok me kwir-ni mono ngo? Pe cam, ento me neno ni dwanwa owinye i palament. Wiya po ma ocito i Gulu High, dano calo Odonga oto onongo latin kwan kunnu. Oturo cik me cukul okato woko ka coro mutokana ki kore nono. Kiryemo otimo pennye ki woko. En oweko i kare ma abino i palament, Alwongo Odonga oto ka camo cam me dyeceng. Ce wa Odonga, palament eni pe tamme dok gwar tutwal. In bene itwero bino i palament. Gin aye imiyo ire tam eno. Laceng ca obedo ka pora, owacce ni, Mao, lok ma iloko-ni ojingo cwinya. Wa cene me transport bene dong pe alego ki boti. Awoto awota wa i Makerere. Pien onongo dong iketo tekcwiny moni i cwinya. Kampein wa ni bigombe ma gi kwano kwir an aloyo. Ento i kare ca nongo cik moni tye ni lumony bolo kwir ki i front line i lum. Lumony ma pe ingeyo gi, lumony ma be pe itimo kampein botgi, kwir gi gibolo giketo i bar ca ci gibino kikwano. An onongo dong aloyo kwir o ki cocok kwir 2000. Ento ki wa i kwir pa mony peya obino pud pe giromo declaring ni ma oloyo. Wan dong ocito ka kuro kwir pa mony mubino ki helikopta. Kwir me mubino ki helikopta ma kombeddi General Otema i kare ca onongo tye meja, en aye obedo ka gamone. Kiyaro kwir enoni, agent ma mega gunongo ni kwir-ni dok papatte tye. Me acel, Ngat acel, lamony acel muto ma obedo omin Reverend Willie Olango, en bene obolo kwir. Ci waniang ni pe kitiyo ki voters register, kitiyo ki payroll. En aye dong wanongo bene ni kara jo ma kiculogi ni gin lumony-nyi mogo peke, mogo oto oko, ghost soldiers, ma gamente myero opwoya mada pi konyogi niang lok kom ghost soldiers. Iniang ki ka kenyo. Ee. Me aryo, ballot paper mogo dong kitimo photocopy, serial number ne pe. Ci team ma mega dong guwaco ni kita gini tye kumeno wan dong myero aa oko. So they walked out, gua oko. Team pa Bigombe dong gudong gi ni returning officer, kar ca onongo Kawa aye returning officer. Returning officer owaci ni wun dong wuneno gin ma tye. Gin gucako temo diyo returning officer. Returning officer owaci pe aromo medde anyim wang ma apenyo tam ki bot Electoral Commission Kampala. Gin dong gukwon bene gua oko. So Electoral Commission dong odong kenyo ki kwir dong kene dong. Lucungu dong pe, agents pa lucungu bene dong pe. Ci ogoyo cim bot Chairman Electoral Commission ma onongo kilwongo ni Stephen Akabwai. Stephen Akabwai owaco ni kwir-ni dong kingolo oko. So he nullified the entire process. Ento Supporter ma mega gurumo kenyo oko gitye ka wer dyewor wa dyeceng me wacci ni wan kinwa ki Mao pe poke. Onongo myero Electoral Commission ocim nino nomination, ka ocim nino bolo kwir ka lucungu tye, ento Electoral Commission pi neno kero pa lwak gunyo ni awinyo dano loko pi people power. People power ocakke ki Gulu. Eno ni aye obedo people power kikome. Ma oweko wa Electoral Commission oturo cik. Pien pe be dong gulwongo nino nomination, pien ka i nullifying election, myero icak afresh. Ci Honourable in iromo lwongo gin eno ni gum kum pien kama icito iye weng pe pe idonyo ki yot yoto wek awaci me dong acito Namilyango inongo ateka teka icito iloyo. Icito Makerere, inongo atekateka, icito iloyo. Gulu bene pe obedo yot tutwal, ento pi mar ki iromo lwongo gin are mono romo lwongone ni luck kece ngo ma dong in iwoto kwede ma weko dano mari kumeno? Me acel, pe acito i gin mo ka pe ayubbe. Gum dong nonge i yo nongo ayubbe. Mar pa dano bene tye, ento an atamo ni ma pire tekke atamo ni Lubanga mara, bene an amaro Lubanga. Aye dong ni yona weng obibedo gire cere. Ka amito lung myero ajer ki ngeya, lung tye i ngeya. Ka amito lung myero adok ko cen, ento ka amito cito anyim myero ait cere. Meno gin na dong an aye ni meno en aye kita kwona bibedo kwede naka i tona. Enoni gin na dong an aye. Ci Akabwayo obino ci otugi declaring ni Mao aye MP. Dano igi obedo yom, jo mogo obuto abuta i gudo, kiryemo mutoka o ki Gulu. Kiwaco ni Gulu pe mitte mutoka. Abino ka kwonge, watero bul Acholi ene waketo bul pa wat mon i compound me parliament. Wao late kiryemo wako. Wadwogo dok orwo dok ka dongo bul eni. Waci ni kong ki myel matek wakelo lukin gang wa eka obino myel i parliament matek pien parliament ni bene megwa wan luo bene myero wabed i Kampala ni. Ci dong wacito wakwero kwer wa i Lugogo. Awobi moni nyinge Ocan Patrick otinge atinga i pal gwoke me a ki i parliament me cito wa i Lugogo Indoor Stadium. Twon bor pinge? Ee. Ka ao kunnu aloko ki dano, ci acako tic me palament. Ma acito i palament ma peya dwe aryo oromo, onongo dong waketo motion ni myero kikwed ngo muweko lweny ma kumalo-ni pe tum. Kiwacci ni tic eni kimi ki Defence Committee. Acito ci gicoyo nyinga me bedo i memba me Defence Committee. En dong wacako wot, jo mogo ocito Nairobi, an wan Omara Tubogi wacito London. London wacito warwatte ki ludito mogo kunnu, Peter Otaigi, angagi, Ogolegi, wayinyogi weng. Wabino wacoyo ripotwa, ento pol jo ma onongo tye i komitti-ni pe gimito ni kilok aloka ki jo ma i lum-mi, pe gimito ni kiket cik me amnesty, pe gimito ni kiyab embassy i Sudan, pe gimito lok man me loro IDP camp, pe gimito lok man ni kikwed National Truth and Reconciliation Process. Ci wan dong opokke o ki i kom dul madit, wan ocoyo Minority Report, wan kumaro atubo. Kopi me Minority Report en ni, angeyo ni tye, an abicwaliwu. Ma wacito i Parliament waloko matek, ento pol jami me Parliament jenge i kom numbers. Dano pud waco ni kiromo jwiyi i Parliament, pe tye ngat mo ma kijwiyo i Parliament ma loyo an. Ma kijwiya, kiyeta, kiwaco ni in i dano pa kony, in i rebel, in i collaborator, kono ngo? Ento an aparo lwak ma tye gang ma guora. An awaco o ni wanga oo botgi, wanga bene owinyo, kadi okwero ento nongo kong owinyo. Ci dong. Nyo tammi me acel. Ya, minority report wa ni kadi kikwero, ento jami weng ma tye iye gamente otimo. Ci amito waco bot jo ma cung ma gikwero tamgi ni, pe tye gin mo ma yomo ii loyo ka jami ma kong dano okwero ka lacen dok giye. Pien jami weng ma wan owaco, gamente otimo. Pe kipwoyowu ba, kitimo meno An ma tin peya President me Uganda omiya medal pi lweny pi kuc. Wa gweno bene dong cok nongo medal, ento nongo Mao peya onongo medal. Term me aryo, dong wabedo i lweny me multi-party. Ki dong onongo bed amoko tamma ni myero atel DP wek acung me bedo president. Term me aryo bene, anongo kare me cito ka kwan woko i Yale University Global Leadership Program. Meno en university pa George Bush gi gini Clinton gi. Yale University ma ojwek. Ee. Kunnu bene acito akwano kit me coc, pien an lalok, aloko madwong. Coc tek, ci anongo ni myero akwan kit me coc. Anongo bene koc ma okocing an kit me lok i television, pien onongo pol kare onongo aloko i radio i Capital Gang. Ento television dok papatte tye. Pien dano romo maro dwani ento pe giromo maro kit inen kwede. Ento in dong pe iromo lokone do Honourable. Ah, in pe ineno dano olo cukke ba. Dano mogo olo cukke wek kineni iolo maberber. Ci anongo koc ma okocing an, anongo koc me coc ma iya obedo yom ni i kin jami mogo ma abicoyo dok kitiyo kwedgi me pwonyo kilac ma obino i ngeya. Nino ma watye ka graduating ki i Yale, lutino kwan luwota ma onongo wan aparaboro keken ba, guyera ni myero an abed lalok pigi. Kingi onongo tye minista moni i Colombia, minista me trade, lami tam madit pa Tony Blair, lador wi mony me Canada ma yam odoro dul mony i NATO, ki jo mogo ma gitye i rwom ma lamal. Ci jo neni me ye ni wod luo en aye olok pigi, oyomo iya tutwal bene. Honourable, tammi me aryo dong cito ka tum. I kareni me bedo i parliament, itye ki memory mene adi maber tutwal nyo ma cung ma iwii po iye? An aye acako bayo lakidi me acel i kom lweny i kom camcana. Wiwu po ni Jim Muhwezi an aye abituco lok kome. Pien onongo tye ot moni kilwongo ni Customs House, ot pa Sudhir, tye i Parliament Avenue, ma onongo gamente myero opang, Ministry of Finance myero opang ot enoni. Ento wel cul ma onongo guye culone dok inen ni tye lamal tutwal kite kiwaco pa shillings per square meter. Ci an acako tamo ni neni lwet ngate mo tye iye. Ci kit ajwi gire aloko labongo lworo ni acito i parliament ci awaco ni Jim Muhwezi nen calo lwete tye i gin eni. Jim Muhwezi onongo tye i France odwogo ocako ki press conference ocayako matek owaco latin eni matidi ni konye pe en romo lok i kom dano ma olwenyo me kelo kuc i Uganda calo an. Koma ada omyel ci acako timo research anongo yo me nongo land title pa Jim Muhwezi. ma odure laen. Ci dong adok i palament ci aweyo jonne. Tye jami aryo ma anongo. Me acel, lonyo pa Jim Muhwezi. An angeyo ni lalonyo weng nongo olo tye yo ma nongo iye cene, nongo tye olo gin acato tye. Ci awaco ni Bill Gates olony pien cato jami me kompiuta. Mulwana olony pien cato plastic-gi ki battery. Mukwano olony pien cato moo lacel dek ki cabun. Jim Mwezi mono cato ngo? Ka ogamma enoni, ci abikwayo kica. Ento angeyo ni cato kero ma en tye kwede i gamente-ni, ma gilwongo ni influence peddling. Me aryo, awaco ni akelo land title en macalo caden me nyuto lonyone. Odi egi-ni tye i Kololo, Bugolobi, kwene, ci aneno onongo i kwene. Ki dong awaco bene ni anongo bene ni Jim Mwezi tye ki shares i Crane Bank ma wel shares eni milion 200. Ka i cene me kare ca nongo romo o milion 700 me kom kare-ni. Ca wa i meno aye caden ma an akelo. Ci dano dong aneno headline me New Vision waci ni, Mao pins Jim Muhwezi with new evidence. Lacen dong luwota guwaco ni myero kicak yenyo cing, kiket cing wek kikwany Jim Muhwezi, kikwany genno i kome. Censoring. Meno aye kit ma censoring pa Jim Muhwezi otimme. Meno gin acel ma wiya po iye. Jim Muhwezi olwonga i palament owaco ni, Mao in kitye ka tic kwedi, lumonena tye ka tic kwedi. Awaco Jim Muhwezi eni an pe aromo gengone. Gwok lumoneni tye, ento amito wacci ni lok ma atye ka lokone-ni lok ada. Bene an angeyo ni jami mabeco ma in itimo tye. Bene awacce ni Jim Muhwezi, kare ma onongo kitye ka wango jo ma a ki tung kumalo ki tires i Kampala kany, in itye i kin ngat acel ma okatti ki dwan matek ma iwacci ni ibecelo acela jo ma tye ka wango jo ma a ki kumalo. Eni an apwoyo, ento kwonge ma an akwonge me bedo la MP, myero an pe abol ata gin-ni eni ma an atye ka wacone ni lok ada. Pi meno ngate mo pe ka tic kweda. Meno gin acel ma wiya po. Gin mukene, an onongo abedo won kom pa dul ma kilwongo ni Amani Forum, dul pa MP ma giyelle pi kuc i Great Lakes area ma tye iye Zambia, Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya, Tanzania, Sudan ki Congo. Nino mo an amoko tam ni myero wan ocit i Rwanda pien onongo Uganda ki Rwanda gulwenyo i Kisangani. Ci an macalo won kom me dul eni ma tye iye lumema me palament me lobo abiro eni, ayubo kacokke ma awaco ni myero wan ocit Rwanda. President Museveni kare onongo pe miti waciti. Ocako lwongo Speaker Sekandi, owaco ki Sekandi ni Sekandi myero oyinya, ojuka o. Be dok Sekandi myero owacca ni an myero acit i State House, en myero mito lok kweda. Ci an awaco ki Speaker Sekandi awaco ni an pe aromo jemo ka President olwonga, nongo tyen lok mo tye. Ento an pe abicito ka in pe ibicito kweda. Sekandi onongo pe mito cito. Ci awaco an amito in ibin iwac ki President ni Amani Forum tye dul ma in ingeyo be in icwako ticce. Ci wacito ka rwatte ki president i Nakasero. Sekani dong owaco ni, Ah, man dul pa Mao gini an angeyo kono ngo. An awaco president, dul-li pe dul ma mega, man dul pa MP. Kadi in ijuk wan kany pien in itye ki kero me jukowa i Entebbe Airport. Ento jo okene ma a ki Zambia, Kenya, Burundi, Congo, ducu weng pud gubecito. Ci waye ni, Wucitu mere, ento wotwu-ni inen ni konnye peke. An awacci apwoyo, wek kong wan ocitem. Meno gin acel ma wiya po. Tye jami mapol ma wiya po i kare ma atye i palament, ento meno jami aryo ma an romo wacci onyuto ni an mono ngo ma otera i palament. Ento kit an aneno awacci ni onongo tamma bene dong tye me telo DP. Mwaka 2005, acito ka cung i Delegates Conference Nambole me telo DP. Kenyo kiloya o ki kwir ba. Wapyem wan i Sebana Kizito, ka Haji Sebagala, ka Professor Ebil Otor. Meno pud itye MP? Pud atye MP. Meno 2005. An acoyo manifesto na pot karatac aryo keken ki nucu ma acoyo i wiye ni Whose party is it anyway? Pien kare eni an aneno ni party ni dong kimito lokone odok calo barania pa jo mogo manonok wek guume kwede, kece obedo calo kema mo madit ma wan weng waromo donyo iye. Lweny IDP weng ojenge i kom coc ma abicoyo i mwaka 2005 enoni. Kadi bed ni kiloya, ento i kare ma dong cawa oromo me yero representatives ma a ki kumalo me Uganda, an aloko ki jo ma a ki kumalo, awaco jone, party eni myero kiloki kit atiyo kwede. Pingo kijuko tic a party oko? Party ki parking i Buganda pi mwaka makato apar. Ento pe tyen lokke ni party ni pa Buganda. Jo muto pi party ni a ki i kabedo weng. Pi meno, wan pe wadonyo i National Executive Committee. Wek National Executive Committee gucit kong gubed piny, ka lacen gubin botwa kumalo me Uganda wek wan otit cwercwinywa. National Executive Committee pa Sebana Kizito gubino gubedo i nge mwaka ma cocok romo adek ka dong wigi opo me bino dong Gulu ci kiyera ni abed Vice President, Regional Vice President ma cung pi Northern Uganda. Meno aye kit ma wacako kelo alokaloka kwede i DP. Enoni dong oterowa ma dong an dong aciko dano ba ni i nge tam aryo abiweko palament. Myero ibed i paliament pi tam aryo keken. Mwaka apar ci aa. Kadi bed ni pe kiyera me bedo presidential candidate pa DP, ma onongo pud aromo loko tamma ci dok adwogo i palament, ento anongo ni myero agwok cikkena me keto lanyut maber. Ento lutwowa dong guwacce ni, Wod Luo, bin icung me bedo LC5 chairman. Ber tutwal, Honourable. Amito kong dok wagikka kenyo. Ityeko dong bedo i paliament. Mwaka 10 itye cito gulu me bedo LC5 chairman.